Dihamu amanami dohot inanami ruas ni huriata boima amanginang tolu hita sa bangko opat songon na biasa nganunga boy be tapatupa opat sa bangko. Shalom, selamat hari Minggu madihita sa luhuna. Saotik huralatami amanginang diwartatay nuka bisan noon epistel hupasahatami matupungan ina pasahaton ede puji-pujian. Mangihumay dungha bisan noong makatidakon hata haporseaon hupasahatami matupungan nama pasahaton ede puji-pujian. Dihamu amanami dohot inanami ruas ni huriata KBP Cimanggis adorang sotamulai parminggota jumulum mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Taparade ma roha dohot pikirata tapuji ma tuhata merhite ede sian buku ede nomor 20 ayat sada sahatu tolu. Marhite-hite goarne de bata ama dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarne ito di perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale de bata jala perbadahon mabadaku dopak bangso naso daulat roha sai palua maahu sian bawa si ulaon si pa oto-oto dohot hajek kelon ay hodo debata haroroan ni bang hagugokku tongos mahati uromu dohot hati gorammu akana mangolu ahu pataru ahu tudolok ni habadiaommu dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para si roha na sumurung namadok mauleate mahami tuho siya nasa roha nami ala di leon ho anakmu na sasaday tuhamatean humopop hami asa unang mago na porseya di ibana alay asa hanguluan na saliling nililing na dinasida tata mahami aleya manami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati gora di hami say sama dosa nami sa luhut ala ni pilihan na sundinggan na pinilihon nai humokop hami say payeleng mapinggol mo tutang yang nami jala asima roham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik ni debata di mingguta sadarion patik na parjulo dohot lapatanna songonom madidok disi ahudo Jehovah debatam dang jadi marakupau bahenomo debatam dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata sian mida nasana dong ido sahana atong ramang idogogo mahita sia tuhata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Marede mahita. Atong tatopoti madosata nagudangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangulon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami saya sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa yun nami lehon matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami alai asa hot
rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gapi pilihan na mangolu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Molo tunga dong manangise na mardosa. Adong do pangodianata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggan taringot tu dosata. Alai dadaholat taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde mehta. Hatani debata epistel di mingguta sadarion ima nanienet sian buku ni panurirang Yesaya bidu 47 ayat 10 sahat rodi 20 sada marsikap soring mahita majaha hamima naperjulu songon odo hatani Jehovah nang mangalehod dalat di laut jaladalan balubung di bagasan aka aek nadoras. Unang be paingot-hingot amu aka namasa na julo. Jawla unang be pikiri hamu aka narubi. Pasangapon ni aka binatang di ladang maahu, aka gopul dohot aka pidong unto, ay lehonoku maaek di halongonan, aka batang aek di tano, bakal-bakal, mga lehon minum bangsokku nahupiliti. Ido sahana martua doakan atumangion hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian kur ina kamis.
Marede mahita. Tahatidakon ma hapor siyaw tay so na ni hatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugono suatu dosan natumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siya todi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibadah di hau pinarsilang na tua tubuh na toru na mulak mangulo di hari na patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamun ni debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani disima ibana pangulat sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea itu di perbadia jaladong sada huria na badia huri hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mulat mangulu du sogot daging halak na mate doho yang luan na sora sudah amin. Tagi bigima edesian pungwanama.
tabegema titing namasa di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 3 April 2022. Na parjolo guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Judika. Lapatanna luluhon ma'au ale Jehovah. Tersurat di Psalmen 80 ayat 1a. Topik Minggu, Kristus do padang si tujuan. Napaduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu di Patupa Marhite Jum mulai pukul 10.00 WIB. Link Jum di Sagihon Marhite Group WA Sektor. Napatuluhon kelompok sektor tupar mingguon dohot na mangisi kor tanggal 10 April 2022. Pukul 7.30 WIB. Sektor Nazaret, Judea, Sion, dohot Bethlehem na mangisi kor ina Kamis. Pukul 10.00 WIB. Sektor Efesus, Roma, Kolose, Korintus na mangisi kor ina Debora dohot ama Huria. Pukul 10.05 WIB. Sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan na mangisi kor NHKBP. Na paubaton pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 5 April 2022, pertanyaan sektor di Patupa secara live streaming. Mangihuton di link na disagihon Marhite Perhalado di grup WA Sektor Tabe. Di Patupa pukul 20.00 WIB, Ria Mahita Madohotisa, sektor na mangihuton di gereja ima Sektor Sion, Sektor Roma, Sektor Kolose. Na palimahon, di mingguta sedarion Patupauta do pelantikan tusude seksi na adong di Dewan, ima Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia nadong di Huriata Ganup. Di Patupa ma di permingguan pukul 10.00 WIB dung sipul sosialisasi panitia pesta pembangunan. Na paunopon pelia bulanan. Moliate ma di pasahat Huriata tu sudi ruas nong pasahaton pelia bulananna 1 bulan April 2022. Tuakan aso pasahat dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria Marhite Perhalado Sektor Tabe. Napapituhon iuran diakonia sosial. Moliate ma di pasahat Huriata tu sudi ruas nong pasahaton iuran sosial bulananna 1 bulan April tahun 2022. Tuakan aso pasahat dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria. Na pawaluhon panitia pembangunan HKBP Cimanggis. Na di hari Senin tanggal 20 lalu nasarpu nungasau terpilit nagai panitia pembangunan HKBP Cimanggis periode April 2022 1 April 2025. Tapatupa ma pelantikan panitia pembangunan di hari Minggu tanggal 10 April 2022 di kebaktian pukul 10 WIB. Akagor ni panitia ima na parjolo ketua Amang M Lumbat Tobing dan Sektor Filipi, Wakil Ketua Situa Lumban ST Lumban Tobing dan Sektor Kanaan, Bendahara Sada UR Siagian Sektor Galatia, Bendahara 2 M Nenggolan Sektor Galatia, Sekretaris Ama R Napitubulu Sian Judea, Wakil Sekretaris L Togatorop Sian Sektor Roma, Seksi Teknis Sada M Panggabean Sian Bethlehem, Seksi Teknis 2 L Silaban Sian Sektor Kanaan, Ketua Seksi Dana Bes R Panjaitan Sektor Sion, Wakil Seksi Dana J Samosir Galatia, Koordinator Dana Sian Sektor, Seksi Dana Pembangunan Huria. Napasiahon sosialisasi kegiatan pesta pembangunan Huria. Dung sipul majahatik tingon bigiota ma sosialisasi kegiatan pesta pembangunan di Huriata Sian panitia. Rencana kegiatan pesta pembangunan Huria ima mulai hari Minggu. Rencana kegiatan pesta pembangunan Huria ima mulai hari Minggu 10 April Patupauta ma penampilan ganup sektor dohot sude punguan berupa doktor manang nyanyian rohani
maksimal peserta 10 halak. Jala durasi penampilan maksimal 25 menit. Onma daftar jadwal ni penampilan sektor dohot punguan. Tanggal 10 April pukul 7.30 dohot pukul 10 sektor Bethlehem dohot Efesus. 10 April 7.30 sektor Galatia pukul 10 sektor Filipi. 24 April pukul 7.30 sektor Roma, jam 10 sektor Kanaan. Tanggal 1 Mei 7.30 sektor Kolese pukul 10 sektor Judea. Tanggal 2 Mei 7.30 Korintus 10 pukul 10.00 Nazaret. 15 Mei 7.30 Betania pukul 10 sektor Sion. 22 Mei 7.30 Ina Kamis jam 10 Ina Debora. 20 Mei 7.30 ama Jericho pukul 10 ama Huria. Tanggal 5 Juni 7.30 Ina Hanna pukul 10 remaja. 12 Juni 7.30 ama Salom pukul 10 na Poso Bulung. Napa 10-hon papungu persembahan kasih. Di hari Minggu tasadero tanggal 10 April 2022 naneng ro neng patupota ma papungu pelean persembahan kasih tu amang pendeta Dr. Jusen Boang Manalu Kabit Diakonia Distrik 28 de Boskap. Siaran neng pidda tugas gawe pendeta ke Beresot Sudirman. Imana neng dipaborhat sia distrikon di tanggal 24 April 2022 tapasahat mai ditiki papungu pelean paduahon. 10 sada mangapuli. Di hari Minggu sadari ondung sipul kebaktian pukul 10 WIB. Patupaun ni huriataro acara pangapulion tu keluarga ka Pasaribu Inang R Boru Purba Nahinan, alamat gang Masjid Sisalak, RT Sada RW Onom sektor Kolose. Napa 10 hon par mingguon. Mangihutun kondisi ni negara tandang ulam kondusif di hamamasa ni COVID-10 sia. Nungga boy behita mangisi kursi ni garja tahun tulu sahatu 4 halak sa kursi. Alai totong ma hita disiplin mangihutun protokol kesehatan. Napa 10 toluhon jadwal kegiatan passion Jumat Agung Dohot Paskah. Selasa 10 April 2022 pukul 20.00 WIB pertangyangan Passion Naparjolo. Rabu 10 April 2022 pukul 20.00 WIB pertangyangan Passion Napaduahon. Jumat tanggal 15 April 2022 7.30 kebaktian Jumat Agung pukul 10 perjamuan kudus. Jumat 15 April 2022 pukul 10.00 ulan nahohom manang detik-detik kematian Tuhan Yesus. Minggu 17 April 2022 pukul 5.00 WIB kebaktian Buha Ijuk. 7.30 Pasca Parjolo bahasa Indonesia. Minggu 17 April 2022 pukul 10 Pasca pertama bahasa Batak. Pukul 15.00 WIB Pasca Parjolo bahasa Indonesia. Hari Senin tanggal 10 April 2022 pukul 11.00 Ima Paskah Paduahon. 14 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 20 halak, ulang tahun perkawinan, pernikahan 7 keluarga. Padita dohot perhala doa KP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 20 Maret 1 April 2022. Hatani debata napasi kopol lasni rohamuna tersurat di Podatulu ayat 10. Di tangan siamunna do gajang ni umur, jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Pasapulimahon pelion bulanan dohot tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon 7 kepala keluarga, godangna 2.020.000 rupiah. Saplonom pilihan iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial di Huria di bagasan mingguon 5 kepala keluarga, godangna 1.025.000. 10 keuangan gereja. Huria Rp1.255.000. Pembangunan Rp1.654.000. Pusat
Rp1.010.000, amplop resort Rp2.952.000, jumlah Rp8.871.000. Melotung adong pilihan naso tercatat manang sahat redaksi salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu perhalado radedo hami padinggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhatta ma piliani bain sangap ni guarna. Amin. Pinasama pertikian tu panitia pesta sosialisasi pesta pembangunan. Boleh ate. Salam, horas padi hita sudenang, boleh hati padi bagas asidohat holongirau. Kami sian seksi pembangunan aset di gereja kami jongjong dison untuk mewakili sian panitia pembangunan. Na perjolo amang inang patadaho diriku ya marga samosir boru rejai boru ni shopping siapa lebang atar songoni ma inarwaku lamah teta impina songona hami jongjong dison sosialisasi tentang pembangunan rencana pembangunan di bagas ni pendeta tu rencana di tahun 2002 sampai 2025 ima rencana untuk pembangunan rumah nih pendeta di tahun selama 3 tahun. Dihamu amanami doho inamanami di nakinga sebenarnya ngai titikon di acara di halaman tuli boy manota bereng di siamang inang di jadwal kegiatan on adong madosia adong program-program kegiatan yang dilaksanakan setiap sektor. Nah perjolo di son adalah tortor budo musenusi pedua honan non songon pokal grup patoluhat bodo sebenarnya di si singal untuk bernyanyi. Alanido amang di tanggal 10 untuk start rencana on di bagasan perhubasan mahita. Dungsai hura yamang inang alani tanggal 10 rencana on ba inarwaku setiap sektor not tabamba kreasi-kreasi tua manang tidak dana membuat kreasi-kreasi untuk acara-acara kegiatan nong terjadwal di acara kegiatan on. Napatuduhon amang inang tabaim ma songot tupak na yes rohata mangalehon akadalan lahu pembangunan rumah ni pendeta. Alana dalam sampai sonarion status ni rumah ni pendeta masih status kontrak. Asalana mungkin di dalam program-program kegiatan non nebanding huria kami sebagai panitia tatulupi ma amang inang asa dengan tujuan asa bohi tareta membain sada aset di gereja. Aseton adalah milik gereja HGB Cimanggis. Nah terakhir amang nakpala gudang perkokku di halaman tolu berebumuna asa mungkin patol hasokku di son atau tabaima anon tanggal 10 start mulai di acara kegiatan-kegiatan
tuakan aposo PB setiap sektor tuakan dana untuk penampilan. Ayo bersemangat. Iman narwaku songon bobo nami kami sebagai panitia seksi pembangunan laho mengurupi kami amang songon sebuah komunikasi do si benon nami tahu lahum maun dinggat 7 lanon ira songon lima amang inang si perjolo si hatau nami kami sebagai panitia mulai tema Tuhan bersama kita, amin. Shalom, horasma dihita saluhutna, saunari sahat mahita tu pelantikan seksi Manang BPH di Dewan Koinonia Marturia Dohot Diakonia Huriata. Adorang so hujahau kami SK Parjoloma hupasahat hami, anon jauhonon nami do aka guar-guar di tiap seksi. Alai na maju tu jolo perwakilan ma. Paling tidak na mewakili ketua molotung dang ro ketua diwakilhon ma sian bendahara suang songoni nang sian sekretaris. Jadi saunari sahat ma tu nama jahahon SK pelantikan. Surat keputusan nomor 2 garing SK garing 28/14/02 garing 4 Romawi garing 2022 tentang pengangkatan seksi-seksi di HKBP Cimanggis periode tahun 2022 sampai dengan 2024. Pendeta Huria HKBP Resort Cimanggis yang berkedudukan di Jalan Raya Bogor kilometer 33 Cimanggis Depok menimbang berakhirnya masa kerja seksi-seksi di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode 2020 sampai dengan 2022, membaca aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan 2002 setelah amandemen ketiga dan petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga bab ke-8 Pasal 28 ayat 1 dan 2 halaman 147 memperhatikan surat Eporus HKBP berkedudukan di PA Raja Tarutung nomor 61 garing L 18 garing 1 Romawi garing 2020 tertanggal 16 Januari 2020 Siki HKBP Distrik 28 Deboskap. Hal pemberitahuan Manang Boa-Boa periodisasi di Huria dan Resort. Hasil pemilihan seksi-seksi di HKBP Cimanggis dalam waktu bulan Januari sampai dengan bulan Maret 2022 memutuskan mengangkat nama-nama pada lampiran surat keputusan ini sebagai seksi-seksi di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Masa bakti seksi tahun 2022 sampai dengan 2024 selama 2 tahun dari aturan dan peraturan tahun 2002 amandemen ketiga pasal 5 halaman 56 dan seterusnya. Kedua, melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP. 3. Memberikan laporan pertanggungjawaban sesuai yang diaturkan dalam aturan dan peraturan HKBP. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya, surat keputusan ini akan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Cimanggis pada tanggal 3 April 2022. Huria Kristen
Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Immanuel Panjaitan MTH, Tembusan Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap, Parhalado Resort, dan Pertinggal. Lampiran SK nomor 2 SK 2814 garing 4 Romawi 2022. Daftar nama seksi di Huria Kristen Protestan Cimanggis periode 2022 dan 2024. Di Dewan Koinonia. Seksi AMA. Ketua Bapak E. Sinaga, Sekretaris Bapak Bes Panjaitan. Pangiduan molona diju nanom guari terhormat julu ate. Bendahara Bapak Paruntungan Pardosi. BPH Amahuria. Ketua Bapak Roberto Napitupulu. Sekretaris Bapak D. Purba. Bendahara Bapak M. Pardosi. BPH Ama Jericho. Ketua Bapak Edison Simanungkalit. Sekretaris Bapak BP Batubara. Bendahara Bapak Robin Sihaloho. BPH Ama Shalom. Ketua Bapak Maijen Lumban Gaul. Sekretaris Bapak M. Lumban Gaul. Bendahara Bapak JP Raja Guguk. Seksi Paropuan. Ketua Nyonya Simanungkalit Rosdina Boru Bintang. Sekretaris Nyonya Simatupang Udur Boru Damanik. Bendahara Nyonya Ambarita Rusmawati Boru Sidabutar. BPH Ina Kamis. Ketua Nyonya Marpaung Rugun Boru Limbong. Sekretaris Nyonya Situa Manulang Lamria Boru Napitupulu. Bendahara Nyonya Situa Gultom Humisar Boru Hutapea. BPH Ina Debora. Ketua Nyonya Purba Rismawati Boru Sidabutar. Sekretaris Nyonya Huta Gaul Heti Boru Huta Barat. Bendahara Nyonya Simanjuntak Lasnaida Boru Sihotang. BPH Inahana. Ketua Nyonya Ritonga Boru Papahan. Sekretaris Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan. Bendahara Nyonya Lumban Gaul Boru Manulang. Seksi Remaja Naposo. Ketua David Hutagalung. Sekretaris Charlie Manulang. Bendahara Vivia Manalu. BPH Remaja. Ketua Benedict Simanjuntak. Sekretaris Elsia Manalu. Bendahara Septiani Butar-Butar. BPH Naposo Bulung. Ketua Andri Vandame Tumanggor. Sekretaris Ronip Arianto Siregar. Bendahara Ruth Huta Barat. Seksi SKM. Ketua Aprima Boru Napitupulu. Sekretaris William Simatupang. Bendahara Claudia Boru Simanjuntak. Seksi Lansia. Ketua Mangasi Siregar. Sekretaris Nyonya Pasaribu Boru Tambunan. Bendahara Nyonya Siagian Boru Manurung. Dewan Marturia Seksi Sending. Nyonya Sinaga Mutiara Boru Parhusip MPDK. Nyonya Simatupang calon situa Pasuria Boru Sirait. Nyonya Sihombing calon situa Hotma Boru Tampu Bolon. Dari seksi musik, Ketua Oberlin Simamora. Anggota Riko Tarihoran, Johan Silalahi, Amsari Sitompul. Dari Dewan Koinonia, Seksi Sosial. Seksi Sosial, Paniroi Inang Situa Ros Suryani Boru Simanjuntak. Anggota Nyonya Simanjuntak Boru Sihotang. Nyonya Tumanggor Boru Pasaribu. E Ginting Boru Sianipar. Nyonya Simbolon Boru Sinaga. Nyonya Panjaitan Boru Gultom. Nyonya Simanjuntak Boru Banjarnahor. Nyonya Sitohang Boru Manalu. Nyonya Sibagariang Boru Pangaribuan. Nyonya Siregar Boru Sitindaon. Nyonya Dadap-dap Boru Butar-Butar. Seksi Pendidikan, Paniroi Amang Situa Dr. Jawane Malau. Anggota Jentar Samosir, Grace Panjaitan, Ratna Setiawati, Mary Siagian, Jenny Simanjuntak, Situa Herti Boru Sianturi, Dameria Manurung,
Lenta Talenta Boru Huta Barat, Nuride Boru Manulang, Budiman Sitorus, Sanuari Simatupang, Valerina Sianipar, Dorista Siregar, Calon Situa Yesem Siagian, Nurma Boru Tambunan, Berliana Manurung. Seksi Kesehatan Ketua Leo Heri Lumban Gaol dengan anggota Rap Mauli Manalu, Lamria Huta Barat, Veronica Manurung, Resiliana Siregar, Sondang Pardede, Rosi Tambunan, Ristaida Nainggolan, Aprilia Huta Barat, Berliana Harianja, Ripka Simbolon, Yesika Manulang, Mariani Hutapea, Pasca Simbolon, Kristianti Simamora, Berliana Manurung, Yunita Simanjuntak, Nyonya Manik Boru Panggabean, Hernawati Siregar. Seksi Kemasyarakatan, Calon Situa F. Siahaan dengan anggota E. Sinaga Boru Sagala, Si Hombing Boru Gultom, Bapak Sibarani Boru Simamora, Nyonya Pasaribu Boru Cialagan, B. Si Hombing Boru Sitorus, Nyonya Situmorang Boru Simangunsong, Sinaga, Nyonya Sianipar Boru Pangaribuan, dan D. Purba Boru Sihombing. Inilah nama-nama yang menjadi seksi atau BPH di 3 dewan yang sudah kami bacakan tadi. Saunari Sahat Mahita tu pelantikan. Di hita salutnah amanami do inanami hita napungu di bagas joron itu hatta takas do hobar tu surat keputusan imane jahon sekretaris nakiningan jala laos di bagasan partikian noldo di pamasa di sudi HKBP ima periodisasi di seksi-seksi hobar tu aturani di dok ganup 2 tahun holan di horong ni seksi di patupado ima namargoar periodisasi ale anggo di dewan nagabe di dewan 4 tahun sahali. Nah, lo sido diulot tadi bagasan tikion ala hobar tu proses periodisasi manang pemilihan laos nasida ma na jongjong dison manang nama wakili sudah na dijahon sekretaris nagabe perhubas manang di bagasan seksi-seksi na adong di huriata alani di bagasan tikion hobar tu aturani na ikon lantiko do nasida di bagasan permingguan asa toktong di pasu-pasu tu hatta jala di parto di tu hatta donasida mangula songon nama kubasi yang melayani huriata taringo tu pelayanan di huriata baik di dewan do di seksi imana diguari di bagasan nakiningan laos di bagasan tikion lantikon nami mak au songon uluan HKBP Cimanggis di bagasan guarni debata ama do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do to di Purbadia dilantik mahamu gabe namarhobas di seksi na di guarna kiningan ima di periode di tahun 2022 sahat tu tahun 2024 jala berlaku sahat sian tanggal sadarion tanggal 3 April 2022 jala berakhir di tanggal 3 April 2024. Saya dipargogi tu hatta mahamu lo mengulahon ulaun itu hatta asa marsangam tu hatta di tonga-tonga ni huriai. Amin. Padopakon hamuma tujolo. Asa di pasat SK. Jala nasida ma amanginang nagabe namarhubas nagabi pelayan di ganup seksi masing-masing di huriata imam mamuka di sadarion di periode 2022 1 tanggal 3 April 2024 jala di bagasan tikion pasaton nami ma langsung tunasida SK nagabi surat keputusan namangula nasida di tonga-tonga ni huriata butima.
Jadi songonima acara pelantikan di Bagasan Tikion salinai hudok kami tuhamu aka perhubas dia ka seksi tetap mamang ulahamu mangason gugu nasya tuhata marsi tu matok tok kamu anggiap mak marhiti ulau munaon lam marsangap tuhata lam tarpasu-pasu sude ruas ni huria na adong dison botima pinangido ngabui mulak kamu tu ingana munabe hor samadita. Mared de mahita laos di somma tapasahat pileta sada ado sadabi. Nah
Dami ni debata na sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna dihita na hinaholongan di bagasan Tuhat Yesus Kristus. Barita nauli nagabi ujahan di tonga-tonga ni permingguatta di minggu judika di bagasan tikion ima nanyenek sian suratnya Apostol Paulus tu huria Filipi bidutolu hujah hamasian opat B sahat tu ayat 14 songono madu disi ai molo diripu deba adong si pangasahononna di pardagingon dalam ahu manian tersunat di ari pawaluhud doahu nasian bangsa Israel marga Benyamin halak Heber tubuni halak Heber halak Parise mangihuton patiki garang doro haku mangalele huriyai so hasurahan di hati goran nasian patik alai naung parutungan hian diahu harugia doi hujujur alani Kristusi saluhutna dotahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus Tuhaki ala ibana huseakon saluhutnai jala orbu doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana do didapon unang marhati goran sian patik tungsian haporseon di Kristus do ima hati goran nasian debata nama rojahan di haporseon asa hutada ibana dohon hagogoni haheon nai rodi hasasaur tuaka haporsuhonna dinagabe sapangalaho ahu do ibana di hamamate nai anggiat sahat au tu haheon nasian akan amate apala naung sanga hutaku pima nang naung gabe sundenggan alai sai huyahi do anggiat tertakup ahui songo naung tinakup ni Kristus Yesus yahu ale akadongan dakura jumi diriku naung sun hutakupi oddo tahe hu halu pahoddo nadi pudikku huyahi akana dijolu dopak pandangido hupus-pus dopak upah hamonangan nasian pejauh ni debatan nasian gijang di bagasan Kristus Yesusi ima sahatna dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dok roha ngalam tabu pakilalata jala mauliate ma di tuhata lam ditabai tuhata dihita sada lasni roha na boy bolas laho marparsaoran jalalam partikian laptaba partikian boy hilalauta adong sada peningkatan di situasi kondisi akka basa-basa itu hatta di talion nate dombanya di tik-tik ta ba nunga boy tu opat halak sabangku ate dang nasa kursi ate molo sa kursi do ba dia siat opat talak ate sabangku ate sabangku nagajangon idoi los ido nang dilas ni rohatna di bagasan tikion oddo nagabi sada ipola na umarga songona di hati dakon Apostol Paulusi ate pabua memang Kristus ido nagabi manggohi di bagasan dirina jala di dok ibana ma di bagasan ayatina kiningan dung ditadda ibana Kristus di sido ibana marnida songo dia ma balgani pasu-pasu ni debata tu bagasan hadirion jadi memang di bagasan ayaton ala di ida si Paulus lo ditiki i gudang lo jolma saya dia sakon ibana taringo tu hadirion jadi memang saya bangga do jolma molodong didok halak akasi boto surat ninna
si boto surat di tiki si Paulus gudang do adong sada kebanggaan ya te. Jala si ula patik di do ibana. Jala di dok muse na mga ramoti imana di dok aka ritus manang seremonial molo di bahasa na saya tetada namangi hoti dirinya di syariat hak ugamui di bagasan dirina. Jala ido di dok di si Paulus ido nakiningan ayahu pe di dok di son nakinian ay molo diripude ba adong si pangasahono muna di perdagingon dalam ahu maniang napatan na lobi sian na dia tusi akadongan nai lobi hau. Molo di bahasa contohna di bahasa sehari-hari pamana majo tanda kuti molo paremak ko nina uparemando au nina kan. Jadi nak pula gudang gayamu tarsongoni majo bahasa molo di pasar-pasarakan. Molo contohna molo adong siasa konomu disi lobi gudang siasa konoku. Memang itu si Paulus. Molo di padang ngoluna ibana nak kiningan nate. Sahalak jauh di mana halak Heber ibana. Molo di halak Parise golongan Parise ibana. Halak na betul-betul lapatan na omma garis depan nih aka di halak jauh di mangulaun di patiki ya teh. Alai ahama na di hati kilo si Paulus. Dengan do bangga masai lasroha ala di Etiopi alai ahama labana anggodang marpuarbue na tarida di ngoluni zolmai kan itu hidung beni didok si Paulus nakiningan dung di patorang ibana didok ibana tarsunat do dia di ari pawaluhon bangso Israel do marga Benjamin do au tubuni halak Heber halak Parise do au alai dia onum didok garang dorohaku mangalele huriai namar lapatan masih bangka honongna diboto hatan itu hata ape garang do ibana lau mangalele huriai be dia maperbuena teh kan hidup molo tabahasam ni ngoli sonarion diboto na tarsurati diboto do imana karuhu na dengan di tonga-tonga ni aka ulon di hak Kristenon na alai garang do ibana di nalo mangalele dang si ula na dengan di ngoluna idom beni didok si Paulus nakiningan di hatai nakiningan alai nong parutungan hian diahu ayat itu harugia doi hujujur alani Kristusi harugia doi malapatan nakiningan nguluna idom bani adong pertobatan si Paulus lapatan na nu ngamahap ibana di ngoluna parjoloi anggo sian ukuran di portibi ibana mana hebat ibana mana dihabiari colma kan idoi bangga mulu di selanoai ngomulu di habiari halak ma ibana alani matong alani memang ibana ba danganong boy jol mana mangalo ibana ise na mangalo Peter ngek do istilahna jadi mabir ma jolma ale ya hamalapatan na ba bangga ibana disi ape danganong donganna umpamana jo danganong lasni roha jolma lao jonok tu ibana anong do jolma songoni di tonga-tonga ni ngului anggo si Paulus dang ido didok di ayat nakiningan gabi harugia do diau jala di ayat nakini ayat walu saluhut na do tahe huetong harugian tumi bakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tuhaki ala ibana huseakon saluhut nai jala orbuk do huetong asa huomo Kristusi songon orbuk do di retong ibana berarti mana tadi dokon disodo panandauni diri ni si Paulus sonate nah disodo dihamu akan hina holongan kehidupan kita harus mengenal diri kekuatan kuasa kelebihan keistimewaan itu adalah merupakan satu kebanggaan dalam hidup
Ise na somakalomo di bana na pistar lapatana na hebat malo orator di bana umpamana hebat ina punya keahlian ngoluna baboy do di patorang ibana nak peso majahe ibana di patorang boy do di badomu dolok martimbang tu dolok si manuk lapatana boy do los di badomu ma si Adam si Abraham do tu margana umpamana dengkat doi alai ahaman lapatan na di ngoluna anggoso marparpui na dingga nguluna dah kolong gimana tuh dongan nak dah ngadong boy di perbuen sa ngirina gabelas rohani jolma mamereng ibana mana nguluna odo na ditadik kon si Paulus di bagasan hatai gabe huetong do songon orbu do mulai di bahasa aslina songon rapan kalau dalam bahasa Indonesia aku anggap itu sebagai sampah. Wah luar biasa ya, sampah. Alania duku tadado Kristusi, dibereng matu dopak tu Kristusi. Jadi molo kita dang barsorbin tu Kristus nama kaholong kita, jaladak marsormin kita, songo dia ma pembayanan. Apalagi pengorbanan Tuhan Yesus tu bagasan dirita, pasti kita medebu tu bagasan gijang ni roha. Saya dia tong lohita nong hebat. Saya tayo tong lohita na jauh. Saya tong lohita nong nomor sede saya sudi adong doa. Idung bani mulo medebu kita di si. Akhirnya kita terjadi songo dia menganggap sepi dan orang lain tidak punya arti dan dia hanya itu. Adong do opat buasa songo ni pangaloni colma. Tadi di do adok kia ujaha buku. Mengapa orang jatuh ke dalam ketinggian hati atau kesombongan? Yang pertama katanya, ciri khasnya itu katanya adalah orang itu tidak mampu untuk menerima masukan atau kritik dari orang lain. Jadi ciri khas mulna songonon col mana biasanya pati buhudo diri nanti. Yang waduh kritik, tahu lah, iya beri puhodo, bau berpengalaman dulu nama ngulon, sian Papua satu Aceh, saat dia ngau dalani sudah, jadi orang mah homa kata itu yang songoni, babelen tentu ya teh, bau do sana julu songon Kristen, tapi ke umur ngapi 70, 80, bah kami hodo mengajari, belum tentu tentang firman Tuhan, kebenaran itu tidak diukur dari karena apa umur, bagaimana dia harus menerima saat itu karena zaman berubah. Gimana perjulu? Kedua ciri khas orang yang biasanya demikian adalah orang-orang yang tidak tahu bersyukur dalam dirinya. Saya sering do songo niate. Molo contohna hebat tiba adong parbinotan tiba akademisna hebat do na asing na udo kon nakiningan. HP tajalo ma songon naso apalatuk di bagas rohani ba apalah songon ma jaloku ba dia mai dia tidak mampu bersyukur apa yang sudah diberikan itu apa mulu harap na porsi ya berapa banyak pun berapa besar apapun yang dia terima di dalam hidupnya kita harus patut bersyukur kepada Tuhan. Puji Tuhan itu dulu yang diberikan Tuhan bagi saya. So kita majo puji Tuhan. Om majo ngadilen Tuhan itu hita kan. Boy hita hudul kan. Jadi di rohku tu hari naru ngabe ate. Songon nabi biasa nama hita ate. Puji Tuhan. Dan ala digugut tak. Ngata boto dak pula pinatorang be. Songo dia maparu kilota mengadopi pembatasan na adong. Cuman olah no do hita tetap prokes ate. Pakai masker do hita. Alana perlu do masker. Sebelum Covid pe perlu don. Kalau si pata hosani dong anu bo joring do ate. Malang jengkol tuari. Dang masih kayak gigi. Do dia makan marbisahan rusi pata makatai tudongan nak sampai neng marpayung ibana kan. Baik, jadi kok dotong nang marmaskeron nate ya te. Jadi dang sena julu be perlu do sonari ya te. Karena udara itu supaya semakin steril ya te. Dang alani iya te. Ido na didok ate. Aimak nakini ngalate. Napa tulu na didok. Di bagasan akan nama lo iya teh didok. Orang yang tinggi hati dan sombong, dia selalu melihat orang lain selalu saingannya.
Jadi mau wadong nuna hebat dongan, Peter songona tersinggung nate, termangulu saring-saring nate. Ido, adong colma, odope, natuari dope, Peter, waduh, terus songona pajago-jago, tersinggung do perasaan ya kan, umpamana ngabrasi mana gateng na songona, romana gateng, apa lo mesti na gateng, iba dope maniob top ni Cimanggis umpamana juga kan, tersinggung gimana kehebatan orang lain. Padahal dia tidak bersyukur ada orang yang lebih baik dari saya. Berarti ada yang membantu saya untuk membangun sesuatu pekerjaan. Atau tadok manjul gereja tahun mati. Itu berkat Tuhan. Baru yang keempat. Olah nopak gudang naik dope. Napa opat ton. Orang yang selalu meninggikan hatinya. Dia selalu berbangga dengan menerima sesuatu yang tidak dia kerjakan. Itu tak biar jol makan ala biarna, ala tak biar jol mamereng ala pangkatna hebat, kelasna hebat. Jadi adok paretak kuasa. Kau kerjakan ini kerjakan. HP hasilnya bagus, bangga mai mana. Wah, menerima mana di sih. HP nani ulani nol, dangan. Pikiran itu kan nadi. Jangan kita berbangga menerima pujian dari orang lain, padahal itu adalah hasil karya dari orang lain. Ngerti? Opat holma, nah paling pertama. Si Paulus di mana dia nakiningan. Kalau kamu berkata kamu orang Yahudi, kamu orang Heber, kamu orang Parisi, kamu orang ahli Taurat, kamu orang ini dan itu, saya lebih daripada iman nakiningan di nakiningan. Di ayat nakiningan nih dalam ahumanian. Diba di koko ale dakwe tongi songon hagogoku hasangapoku ale huboto dukutada Kristus adalah mual ni saluhur akapasupatu huanggap doi nadiawi rapat doi orbuk doi odui panindang ina hapus songoni manang dihitate amang minang molo neng jalot tado gudang pasu-pasu. Mari kita merendahkan diri dan mengakui hanya Tuhan sumber berkat dalam hidup kita. Amin. Odoi. Suatu ngadung di kita. Nah, adung mesti sadar hal lain. Dung bertobat si Paulus. Aduh diulai mana? Ima di ayat 10 di ayat 14. Odo tahe. Hulu pahon nadipudik. Percaya dulu, orang yang bertobat na marhabuan di rohan, dia mampu dia melupakan nadi pudina. Tak saya ngulak-ngulak tujuh lu ate. Ini kan? Perlu doi di hak Kristenota. Pakar suruh jamitan di peditai. Nggak apa-apa ya. Kita memang harus mampu orang Kristen yang dewasa melihat ini ya. Kita harus melupakan di belakang kita. Dalam arti yang negatif itu. Yang di belakang kita. Orang yang tadi mau dikoreksi. Paulus, lupa hodoi. Nak piau perhuaso. Termasuk dia ada orang yang paling kaya karena kuasanya. Bayakun di mana perintah Dian Kaisar Roma. Itu bunuh itu semua. Itu orang-orang di Damsik. Siap. Kamu kasih ini, sertifikat ini. Tersongoni majo. Pak, ada kan beres mai sudi. Itu kan kekayaan, kuasa kan kekayaan itu. Kalau dia tengah sampah deh, lupa honi, dangi nahasia dia. Kulupakan, lupa. Songoni nang di tahu. Mari kita mampu kita melupakan yang di belakang kita, yang tidak berguna, yang memberatkan beban hidup kita, yang tidak mendatangkan berkat dalam hidup kita. Mengapa kita harus hidup di dalamnya? Tetapi kita masuk untuk melupakan perjulu. Nah padua hon dak kol godang dut solma mu barohana alai dan diboto ahana neng ulana na di ulana musik. Ido didok ayat nih mangihut nak kedua huehi akana di jolo. Dia melihat ke depan. Mulai bahasa Mona posugit didok. What do you want to do? Nina kan? What do you want to do Nina? Apa yang engkau lakukan untuk dikerjakan?
Ola nido na uboto bahasa ina kiningan. Una sotong longak kamu. Ola ni namai. Itu. Banyak itu. Bertobat, bertobat doa dang pokoknya dang ulau manonggat nogai inatta di jebu dang ulau pasal puhu do tangaku tu akai anak niba do dia dung sai dang adung be saya nama songoni dia tidak punya sikap ke depan bagaimana dia harus seharusnya dia harus bimbing anak-anaknya songon damang dah iko martangyang do hita bereng bapak ada martangyang lo pit tangan ada songon do dah bapak mulai depan disiplin nanti pertangyangan berdoa sama-sama kita idoi. Jadi kalau na burju na satu kidu ya teh, menyadari do ya teh, songogogo hita marede, bah usadari do diriku na humurang umpamana. Apa dung tolu hari naik, tak sadar bagaimana? Kan kalau dia gugur hita marede songonya masalah usadari do diriku na humurang, sian aka, ya kadiamu mai. Nang berhani tadi nalau udah tahu lehun ya kalau kan bingung do si patah tidak usah bingung di dalam orang Kristen kita harus melupakan kita harus mencoba untuk melakukan sesuatu bagaimana kita harus bisa melakukan sesuatu hal imana kedua napa tuluan nah di do ayatina kiningan nama saya penting do ati lakin hueahi akan dijolo dopak pandangi hupus-pus dopak upah homonangan na siapa joni sian gijang di bagasan Jesusi molo di dalam bahasa Indonesia di jahamu dan berlari-lari ini dong molo jahamu dopak padang ido hupus-pus dopak upah homonangan ido ada fokus dia tidak kabur dalam hidupnya sarupa ke ulat tahun doa teh ulat ta contohnya baru kan jelas dulu fokus tak odo pengadaan aset ngatikina teh pengadaan aset dihita tabba muse dan nakin adong do saya ada aset teh adong do jebu bagas dinas di jalan koperasi ada nu ngatikina hita iko baino tama sadanai teh unang pola mangontrak be teh tersongoni majo lapatan nah ada fokus yang kita kerjakan. Ale mulu dibahasau di son aku berlari-lari. Dak kola ni mana bertobat, dak orang ngomong mana, dak kola nola mamereng-mereng tujolo. Ale dio Paulus saya berlari-lari menuju tudopak hamonangani. Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan saya berlari menuju kepada yang disebut dengan hadiah, kado. Ala nunga di parade Tuhani di kita hadiah. Pasu-pasu ni Tuhani. Jadi di ngolut tahun nggak di parade Tuhani. Sotung adong beranggap pada kita mangulau ahado labana Tuhan, ahado neng dapotoku Tuhan. Apa yang harus saya terima sebagai orang tua, sebagai istri, sebagai suami, sebagai kita bekerja di sini, sebagai seksi, sebagai dewan. Oh ada Tuhan sediakan hadiah, dopaki. Ada Tuhan kasihkan bagi hidup kita. Persia mahamu amanginang. Ada hadiah Tuhan berikan. Tergantung bagaimana kita sungguh-sungguhkah melayani Tuhan di dalam panggilan kita masing-masing. Anggo di si Paulus akhirnya dia berlari-lari katanya. Dang dah holan marliling-liling gimana lapatan dang atau lemak ada bulat dope songoni kan. Lu sifat mangula kita songoni ate. Liling naik dope. Manang balik saya dulu jut-jut di tahayamu bulan itu otik naik matiki bulan nonom do pestai bagi Tuhan bagi orang yang percaya dekat atau jauh itu sama karena bagi Tuhan segala sesuatunya itu adalah mujizat dan segala sesuatunya dapat kita lakukan tiada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi mau dia ke seksi rumahnya panitia pesta baik kun berlari-lari do hamu teh jadi kolan panitia teh berlari-lari hita pe berlari-lari do nah dio na hari Tuhan tahun nasalpu nga berlari-lari hami hari hud hari gotilon pesta on na sonari ikon berlari muse posro hamuna pige heli pe hamu berlari lam di dapoto Tuhan ido hamu pasu-pasuna tu hita sude amin
Itu harus kita punya iman yang demikian. Paulus itu dia berlari-lari dia. Mau libasi dia jahamu mai berlari-lari aku katanya. Luar biasa doh. Dan ngulu lebat ibana karena dia anggap waktu itu adalah kesempatan. Waktu itu adalah kesempatan. Jangan dia lama, kalau dia bisa cepat mengapa lambat. Songon sibulnya sigaret ya tininakan 234 aduh 234. Di Samsu ate ale adung ma merek soal sigaret nomor 1. Kalau bisa nomor 1, mengapa 234? Mengapa kalau bisa cepat, mengapa kita lambat? Artinya mari kita pergunakan waktu kita, sebab hadiah itu ada di hadapan kita, kado itu ada. Dopak 75 pus-pus. Itulah orang yang percaya. Dan galibana molo diok sijat saya ahma molo halak namar haposan tu di bata songon lalina nahabang burung raja wali yang terbang ya kan dang namar lo jaibana dang olo madate ngoluna apa namasa ala porsia ada upah yang akan Tuhan berikan bagi hidup kita. Porsia mahamu. Jangan tanyakan apa yang akan Tuhan berikan bagi hidupmu. Tapi mari kita renungkan apa yang harus kita buat untuk pelayanan bagi Tuhan. Pasti semuanya indah pada waktunya. Mau lihat tema di Tuhatta. Alena didok huhalu pahun ma di pudiku. Itu ciri seorang percaya. Tangan dong bedi hita lapatan na. Saya ingat dari julu-julu ya teh. Mido songono ondo songono. Nah, itu bukan orang Kristen ya. Zaman sekarang nggak laku lagi itu. Apalagi di hadapan Tuhan nggak laku itu. Yang laku sekarang, oh ini siadu. Betul-betul dia melihat ke depan apa yang menjadi kepentingan Tuhan untuk di tengah-tengah kehidupan untuk kerajaan Tuhan. Sebab dia tahu melihat ada hadiah, ada upah, ada mahkota, ada kehidupan, ada berkat Tuhan yang akan dia berikan bagi hidup orang yang selalu percaya kepadanya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bagasan pertikian diajari hodo hami. Songon parohauni si Paulus salak. Namu bahu rohana. Adong pertobatan. Jalan mampu makalupahon. Tingulun na julun naso hasea. Naso parohon akan nasi tong di ngoluna dang parohon berkat laos ibana mamer itu dopak julu jala tok tong imana di bagasan fokus jala porsia ibana adong hadiah adong upah si jaloni akahalak na porsia. Mau lihat tema Tuhan pargugui mahami ali Tuhan mulak siang bagasun dinalahu ngulunai baru hami Tuhan. Lau pabua nunga di paradeho tu hami pasu-pasu nagodang di hami. Mau lihat tema Tuhan pasu-pasu mak disude na pungu di son Tuhan. Todimi mana marturasi lau pai baruhon asa jupang badi hami. Sahat tu hanguluan doho parbue tupel hanguluan. Nanang sejalon nami di gulun nami. Tuhan pasu-pasu ma disude paku baseni huriam. Nah, yang terus mardalan ali Tuhan. Jala dihamulati rohanami di saluna. Di denggan ni basam na mangalen haka partikian na dinggan di hami. Ala ni Tuhan pargugui ma aka seksi. Naung dilantik di sedarion. Doh nang panitia pembangunan na mamikiri aka program pembangunan di Huriaon. Pos rohanami son hatami ali Tuhan. Adong do nunga di paradeho akan narikoti di bagasan. Asarap hami salut na dia kodo todi lau mangulahon saluhut na iya li Tuhan. Tuhan di bata pasu-pasu madia ka kegiatan nanay patupan mulai minggu naro. Ali Tuhan dia kegiatan sektor-sektor di nalaho mangalului ima songo dia dalam pasu-pasu mi ali Tuhan manupahi di pembangunan nanay si patupuan ni Huriam. Kalau sido ali Tuhan tuho pasaton nami disude pakubas ni Huriam di ganup sektor-sektor di kategorial. Leo magugo Tuhan ali marsi tu hami ali Tuhan. Nunga dileko partiken na dingga di hami.
ditikion hahipason naeng manyan gogo nami dinalaho toktong marguru mamuji ho diganu akapungan kur do na asing Tuhan jala asa tangyon nami ma hatam nabadia nagabe bohal ni ngolu ni partodion nami Tuhan di bata pasu-pasu ma karuas ni huriam na marulang tahun pernikahan lam ditebai hodo aka pasu-pasu mi Tuhan las ni roha hahipason kebahagiaan dumobi aka pengabahan na dinggan di tonga-tonga ni aka ianakon dohon aka ragam na asing Tuhan pasu-pasu manang ali Tuhan dia aka ruas ni hura naung pasahatun aka pilihan na asa lam martaba-taba las ni rohana sida mamben na dumenggan di tonga-tonga ni huriam jala leuma aka pangabahan na dingga dia aka ulon na sida siganu pari nang mamuka na sida mangulari to ni marsud ukap ma siapa di luani langiti mangusehon pasu-pasumi tu sude hami ale Tuhan na mangalui ngolu-ngolu nami ape ulon nami ale pos roh nami di parbisui ho jala di dongani ho do hami Tuhan di bata asima roham nang di bagasan tikion Tuhan gu dosi pata parukilon di ngolu nami alani parsahiton alani aka pojok ni pikiran alani ale Tuhan di bagasan guarmu ale tu Yesus Kristus mudarmu ino napa iason hamisan aka sahid di tonga-tonga ni perdagingan nami nang di parohaon nami asa boya le Tuhan hipas hami lo mamuji ho jala hipas nang ngolu perdagingan nami siganu pari ala hodo mual ni aka pasu-pasu di ngolu nami mau lihat mali Tuhan pa borhat mahami di sadarion di minggu judikaon lahu mangula-ulon nami asa boy las rohan nami tabba nang aka pasu-pasumi jala marsangap guarmu di tonga-tonga ni portibion tangi hom matang yang namion Tuhan mangasahon guari Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Tasambuk mahatani tuhata di ngoluta nang di nalau marede kita tapasap ma piliata na duminggan tu tuhata marede mahita.
laki udalani Saitoro dope nalilu saya tomamu laki dongaso tumitop laku Apagala palituta dapati yurdalani ay torong dope nalilu saya tomamu laki ayat sada jongjong mahita narsinon dan ibas Jalan kado disuruh saya tolong mulai tapagala palitota tapati urdalaki ay torom dope nalilu saya tom tatangnya komatu tuhata pilihan atapasahat di bagasan tikyon martang yang mahita ali di bata amanami na di bono gijang hodo haroroan ni saluhut silen hona dinggan dot nasa uli basa na mauli utus Upasatami masih ni lehon mitu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa ho parhasia kami pilihan non bati bulhon harajaun mu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhai marohanami marhiti tordim. Asal mutada kami godang ni sila lehon mitu kami. Asal gergiri kami mandok moliate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Osadohon gogoki Rodi saluhun artagiu Hupasa Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomani roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami song panesa nami ni dosa ni dongan mardosa tu hami, unak kami tugi untuk pangujunan, palua mahami siang pangagung. Asanga salelengi lelenga amin. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.
Mulai tema di itu hata di hita sude aka manami do inanami nungata puji tu hata nungata tangyon hata ni tu hata jalan nungata pak jalo pasu-pasu nasihat tu hata disialani di bagasan tikion aka parhubas di arianon ima organis song leader dohon aka parlaluni huria nambar hubas di sadayar nang habis di songon ulani huria pasahaton selamat hari Minggu madi hita saluhutna Horasma